On est une jeune nation. 61 sna kan ayagi seg wasmi tefra lgirra. D acu d 61 sna deg winat, di tudert tmurt? C'est rien du tout. Atan des nations, elles ont d leqrun, yerna atan ur ufint ara iman-nsen. Nekkni, on est une jeune nation. Mais awufan arraw-is akken ma llan, ad muqlen amek ad tt-bnun, ad mxellafent tiktiwin, yezmer ad mxallafen même iberdan, yiwen yebɣa akka, yiwen, umeɛna l'idéal est le même. Ad tebnuḍ tamurt. Mačči ad d-taseḍ ad tt-thuddeḍ. Ayen akk i d-bnan imezwura, fkan fell-as imezwura ṛṛuḥ-nsen, ass-agi nekkini ad d-aseɣ ad tt-id-rreɣ d la Libye, neɣ d la Syrie, neɣ d ayen yeḍran di tmura nniḍen. Non. Mačči d lḥeqq fell-aneɣ. Yerna ad nettwali ayen ay iḍerrun di tmura nniḍen. Nwala. Yerna nwala le danger aussi. Hein? La recomposition i yellan à l'échelle mondiale. Et anda ur nessin ara, nekkini tasertit tameqqrant ur s-zmireɣ ara. Mais llan wigad qui sont des stratèges. Llan wigad i yessnen tasertit. Donc, ad neǧǧ wigad, les spécialistes, ad xedmen ccɣel-nsen, mais moi, à mon niveau, ur bɣiɣ ad d-yekcem yiwen i wakken d imḍebber fell-i si berra. Ur bɣiɣ ad d-iruḥ umḍebber, ad d-iruḥ yiwen si berra ad yesteɛmer tamurt-iw. Ur bɣiɣ yiwen ad yawi lesrar n tmurt-iw. Ur bɣiɣ yiwen ad yawi leknuz akk n tmurt-iw. Ur bɣiɣ ad yi-d-fken idles-nsen, la culture-nsen, i wakken ad telḥu di tmurt-iw. Ad ḥerzeɣ ayen akken, à mon petit niveau. Ma ilaq ad xedmeɣ un pas, ad xedmeɣ un demi-pas. Umeɛna aql-i di tmurt-iw. La stabilité tmurt-nneɣ, elle est au-dessus de tout. Mbeɛd daxel-agi, ncallah ad nemyexbac am iqerdacen. Iyyaw ar dagi, ad nemceččawet, ad nennaɣet, mais ad nezwer nnif. Ad nqader widak i ɣ-d-yefkan tisura n tmurt-a. Ad nqader Ɛebban Remḍan, ad nqader Krim Belqasem, ad nqader Ɛmiruc, ad nqader Si Lḥewwas, ad nqader Ben Bulɛid, Ḥasiba Ben Buɛli, et j'en passe, et imjuhad akk i yemmuten ɣef tmurt-agi, i d-yeǧǧan tuǧǧal, akkenni nekkni fkan-aɣ-d tisura d'un pays qui s'appelle l'Algérie. Ça veut pas dire ulac, y a pas de problème. Iɛewwiqen llan. Les injustices llant. Les passe-droits llan. Notre identité, il faut la construire. Il faut qu'on existe. Ur ɣ-ttarran ara d ayen ur nelli. Mais annect-agi yerkulli daxel. Ur d-yettṣeffir s ameẓẓuɣ-iw yiwen. Qbel ad d-iṣeffer s ameẓẓuɣ-iw, ad yi-d-yini xdem akka neɣ xdem akkagi, ad iruḥ ad yexdem di tmurt-is. Donc, il est clair, Win yebɣan, yebɣa, win yugin, yugi, yerna ad d-iruḥ ad iyi-iqerreɛ. Tella yiwet lḥaǧa. Moi, je suis algérienne, je suis kabyle, je revendique ma kabilité, je revendique mon algérianité et je revendique mon amazighité et je revendique l'indépendance de tout mon pays. Ur d-ikeččem ara ɣer-s weɛdaw. J'espère ad d-kkren yergazen d tilawin n tsertit, di les partis politiques, di la société civile, qui auront, c'est-à-dire le courage politique pour changer les choses, i wakken tamaziɣt, elle sera institutionnelle. Di les tribunaux, deg uxxam n ccṛeɛ, di les administrations, di lakul ad tili fluide, et di l'emblème national, on va avoir notre existence et aussi, bien évidemment, di la carte d'identité, di les papiers d'identité, ama d la carte d'identité, ama d passeport. Moi, j'ai envie de prendre ma carte d'identité, ad tt-muqleɣ akkagi, ad waliɣ tella tmaziɣt-nni. Ad ḥulfuɣ belli tamurt-iw ur yi-teǧǧa ara. Mačči d tamurt nniḍen ara yi-tt-id-yefken. Mais annect-agi irkelli, d nekkni ara t-ixedmen s warraw-is. Ur d-newwiḍ ara i wakken tamaziɣt ad tuɣal nationale et officielle. Il y a eu 126 jeunes i yemmuten di tmurt n Leqbayel. Yenna-yak Boutef, tamaziɣt ne sera jamais, hein, officielle sans référendum, akka neɣ ala. Mais, akken yeqqar Lwennas, ur ttgalla, ur ḥennet. Anda akken ur tḥeqqeḍ ara. Mais wellah ar yerkeɛ. Xaṭer llan yergazen at nnif. Irgazen-agi at nnif i tt-id-yewwin. Wellah ar d wigad-nni i tregmem. Nihni yewwten f ṭṭabla wwin-tt-id.